Бзиара шәымаз, аҩызцәа! Аефир аҿы зегь раасҭа илахҿыху. Хәыҷгьы дугьы зызҿлымҳау адырраҭара «Ақәыԥшра». Имҩаԥаагоит ҳара, Омар. Анна Кәаӷәаниа. Аҩызцәа, шәара ижәдыруеит, рашәарамза актәи амш азы 60 ҳәынҭқарра инареиҳаны ахәыҷқәа рыхьчара иамшны ишазгәарҭо. Зехьынџьара еиԥш ҳара ҳҟынгьы аԥхын раԥхьатәи амш азкын ахәыҷқәа рныҳәа. Иазкын агәыҳалалра. Агәыӷра. Ҳара ахәыҷқәа аҟазара иҳалоу арԥшишьа ҳақәшәалароуп. Мамзаргь наӡахаӡом, ихарҭәаахаӡом ҳаизҳара. Ҳаҩныҵҟатәи ҳемоциақәа кәашарыла, шәаҳәарыла, ма даҽа ҟазарак ала иаҳзаарԥшлар, икреативхоит ҳхәыцшьагьы. Иҳаланаҵоит агьама бзиа. Сынтәа ҳҩыза Саломеиа Қаџьиаԥҳа ихлыркәшеит дызҭаз акәашаратә хореографиатә школ «Абаза». Саломеиа, бааи ҳара ҳахь! Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Саломеиа, ибадаҳныҳәалоит! Иҭабуп! Саломеиа, баҳзалацәажә бара акәашара ибынаҭаз, насгьы иабанӡа бзиоу акәашара зегьы рзы? Аиеи, сара ихсыркәшеит, салгеит акәашаратә школ. Снапы иадыркит адиплом. Иацысҵарц зҭаху рзы уи цхырааракӡоуп. Инаҭои ауаҩы акәашара? Даара ирацәоуп инаҭо. Дарӷәӷәоит маха шьаҟала, иныҟәашьа аарԥшӡоит. Ицәеижь иара ишиҭаху аус аируа иҟалоит. Саломеиа, ари ибшәо амаҭәа зызкуи? Амшынуаҩ икәашара. Иарбан кәашаразаалак иамоуп ахатә ҟазшьа, азнагашьа. Сҩызцәеи сареи абас ҳаибыҭоуп, амшынуаҩ икәашара ҳаныкәашо. Иаҳҳәар ҳалшоит, акәашара ауаҩы агәабзиара инаҭоит ҳәа. Хымԥада. Сара џьара саԥхьеит, ажәытәуаа кәашарыла ишаадырԥшуаз ихадоу ахҭысқәа. Ауаҩра. Ачымазаҩхара. Аибашьра аиааира. Аԥхьахә агара. Кәашарыла иаадырԥшуан амреи амзеи ишырзыҟаз. Ақәеиас ишрыдыркылоз. Аинҭәылара, аарыхра беиа ишеигәырӷьоз. Ауаҩы ихьчара, ма ианыжьра шрылаз. Акәашара ауаҩы иааԥсара ихҭнаҟьоит, инервтә система шьақәнаргылоит. Шәкәашала, аиҩызцәа! Ианашәгәаԥхалак! Сара иахьа даара исҭаххеит салацәажәарц ахагәгәырӷьара атема. Имариоума? Имариоуп! Иҳәоит есымша зхы иақәгәырӷьо, агәабзиара змоу ауаҩы. Аха убыс иҟаларгьы ауеит, ауаҩы имаҷ-иду уадаҩрақәак дрыниааир. Иаҳҳәап, уҩыза бзиа хараҳәа даҽа қалақь ахь диасит. Бзиа иубо уцгәы ма уласба аҳақьым ахь игатәхеит. Урҵаҩы лыбжьы ҭыганы дуацәҳаит. Уангьы уара уахь гәынамӡарак алырԥшит. Иаҳҳәап, амш цәгьахеит. Аха, аҩызцәа, егьа уадаҩра ҟаларгьы, ҳаԥсҭазаара шыԥсҭазаароу иаанхоит. Иара аԥсҭазаара сгәы иаанагоит, ҳамҭа дуӡӡоуп ҳәа. Иҟалар амуаз, зынӡагьы ари адунеи ҳақәымларгьы иауам! Усҟан амш цәгьагьы, амш бзиагьы, арҵаҩы лгәынамӡарагьы, ацгәы агәамбзиарагьы акагьы ҳбаӡомызт. Уи ус бааԥсхон ҳара ҳзы. Ус ауми? Аха ҳара ари адунеи ҳақәлеит, ҳгәырӷьаларц ари аԥсҭазаара ахьҳамоу. Убри азы, сҩызцәа, иаҭахым аҟыжҟыжра. Ахы ахашшаара ацымхәрас игәырӷьалатәуп ари адунеи ахьҳамоу. Ус цыԥхьаӡа абзиа аӡбалатәуп. Сара убри аҩыза аҟазшьа ҵызгеит. Хара ицаз уҩыза џьаргьы дыӡӡом, SMS изуҩлар ауеит. Еиҳагьы еиӷьуп уажәақәа, уҳәоуқәа цқьа урызхәыцны иуҩлар ауеит. Ибзиами? Ибзиоуп. Нас зны уи уҩыза даахар, шәазхәыц шаҟа гәырӷьара ацу уи. Уцгәы ззугаз аҳақьыми уареи шәеибадырит. Ауаҩ қьиа, аԥстәқәа бзиа избои уареи шәиниеит. Уцгәы ихәышәтәит, иуирҵазгьы рацәоуп. Уара гәаныла ухәыцуеит. Иҟалоит, саргьы сҳақьымхар ҳәа. Ибзиами? Ибзиоуп. Амш цәгьа атәы ҳҳәозар, ашәа аҟны ишырҳәо еиԥш, аԥсабараҿы иҟаӡам иҽеим амш. Асы ауазар, ҳахәмаруп асы игәыдҵа, ақәа ауазар, шәҟәык ҳаԥхьап, ма ҳасабиуп, иуҭаххар иузымҵо иҟоузеи? Агәырӷьара, алахҿыхра аган рацәала иҟоуп. Иҟоуп абжьы ӷәӷәа зхылҵуа, илахҿыху, ушьҭыԥа-шьҭыԥа уҟазҵо. Аха иҟоуп иҭынчу, уеиԥхьхәыцаауа узыргәырӷьо. Иҟазаап агәырӷьара ачҳара иахылҵуагьы. Ус анакәха, иаҳарԥшлап ачҳара. Убас рҳәоит, алимон урҭазар ҳамҭас, аџьарӡы алх ҳәа. Зхы иақәгәырӷьо ауаҩы алимон иалихыз аџьарӡы зегьы агьама дирбоит. Зегьы ишәзеиӷьасшьоит ахақәгәырӷьара! Ҳара ҳазну адгьыл даара иԥшӡоуп. Иҩычоуп ԥсабара ԥшӡала. Убри аԥсабара ахьчара атема алихит ҳҩыза Алан Гамсаниа. Ажәа умоуп, Алан! Абзиара шәыма, сҩызцәа! Иахьа сара ҳакәша-мыкәша иҟоу аԥсабара ахьчара, пату ақәҵара сазааҭгылар сҭахуп. Ауаҩ бзиа ҳәа схы сыԥхьаӡо, ҳазну адунеи ахьчара далахәызароуп, аԥшӡара аизырҳара зегьы иаҳҭахызароуп. Абаҳчақәа еиҵазааӡо, ашәырқәа ршьапқәа збаҳауа, еилызхуа, аԥсабара иаҩызцәоу, ҳаргьы иаҳҭаххар, иҳалшо рацәоуп. Шәазхәыц, ҵлак иадамхаргьы адәаҟны еиҭаҳҳар, шаҟа ҳауа цқьахо! абнақәа, ашәаԥыџь абзиарақәа, игәашәҭахьоума шаҟа иԥшӡоу? Уа ашьҭыбжь цәгьақәа рҭахӡам, аӡтәқәа аԥсаатәқәа, иҟалап ишәозар, абнахь ныҟәара шәанцо, амца еиқәышәҵар шәҭаххар, нас ишәырцәароуп, мамзар иалшоит амца аҽарҭбаар. Убри зегьы аекологиа адгылароуп иаанаго. Ҳәарада, иара наукоуп, иаҳнарҵоит аӡы, аҳауа, адгьыл ацқьара ҳацклаԥшларц. Еиҳаракгьы аԥхын, ԥсшьара иауа рацәаҩуп, иара ҳаргьы аԥсшьара мшқәа ҳамоуп. Ҳнеиааиуеит, иаҳбоит аҭыԥ ԥшӡақәа, иаҭахуп аԥсабара аиҷаҳра. Ҳазымԥшыроуп, ҳара ҳзы даҽаӡәы ирыцқьоит, ма иҟаиҵоит ҳәа. Ҳара ҳадгьыл, ҳара ҳауа, ҳара ҳаԥсабара, ҳара бзиа иаҳбароуп. Нас иаҭаауагьы убас рхы мҩаԥырго иалагоит. Ҳаиҷаҳалап ҳазну адунеи, бзиа иаҳбап ҳара ҳаԥсабара. Алан, иҭабуп, зегьы хымԥада ҳгәыҳҽанызаауеит, ҳааигәа-сигәа ацқьара ыҟазарц. Уи сара есымшагьы сазхәыцуеит, аиаша шәасҳәап, Алан ииҳәаз зегьы сгәы иҭиҳәаауан. Уара, Омар, уааи ҳҩызцәа ҳразҵаап. Ақьаад ашьҭыхны анҵара иналагар, доусы имца иҵабырггьы еиҳа еиҳахоит. Анна, уи ақьаад акагьы анымкуа иаанхар ҟалап. Дарбан ибзанызҵо амца иҳәозаргьы? Исцәырыбгеи уи ацәажәара? Ажәа лаҳҭап Саломеиа, уи далацәажәоит амцҳәара. Шәгәы ишԥаанаго, ауаҩы амца изырҳәои? Сара убас сгәы иаанагоит, дахьдырхәыр ҳәа дшәозар ҟалап. Цәыцақьацәк шәаны иԥыхха ицеит. Ацгәы иныхаараиҵеит, усгьы ацгәы аҿахәы азҳәаӡом. Аурок умҵаӡеит, ачымазара инахароуҵеит, зны-зынла аашьара иахҟьоит, угәы алаҟаӡам, аҩны агәам еизаз мдәылганы акажьра. Нас адәқьан ахь ацара, мцуп ушьапы ухьуашәа ануҳәогьы. Изҭахыда ашәҟәыԥхьара уан иудылҵаз? Иҟалозеи нас, мыз хәыҷык уҳәазар ҳәа уазхәыцуеит. Сҩызцәа, ус зныкыр иҟашәҵахьоума? Зны-зынла амца ахархәара аҳҭоит, ҳшыҟоу аҵкьыс ҳаиӷьны ҳарбарц. Ҷкәынак иҩызцәа дрылагылан еиҭеиҳәан. Ҽнак аспорт ҽазыҟаҵара аҟынтәи дшаауаз, бырг мыбжьахәык рҟынтәи дшихьчаз. Абокс ахьидыруаз даара ишихәоз. Аха нас еилыркааит уи аҷкәын зынӡагьы аспорт дшалам. Ихаҭа лызба хәыҷык дыцәшәаны дыҩны дышцаз. Амца иҳәеит, хара днанагама? Мап, избанзар амц ашьапы кьаҿуп. Зегь реиҳа ианыԥхашьарахо амца ануҵыҵуа ауп, аламыс уҟазшьа иалазар. Аха иҟоуп мцыла еибарку, мцымзар ҵабырг зымҳәо, урҭ ахьча ихьыз рыхьуеит, шамахамзар. Шәааи, амарџьа сыџьмақәа абга рылалеит ҳәа иҿызҭуаз, хынтә ауаа жьаны еизызгаз. Ииашаҵәҟьаны абга анрылала ирахә, иҿыцәбжьы аӡәгьы дахамҵгылаӡеит. Убри азы ухәмарны акәзаргьы амцҳәара ҽеиӡам. Амц зҳәо убас деилаҩашьар ауеит дасу иреиҳәаз, иарбан мцу ихы иаирхәаз, ицәеилагар алшоит. Дшәаӡыӡо адәы дықәуп, сымц сыҵрымдыраанда ҳәа, харак удлеит, амц акәымкәа, уҿы уқәшаҳаҭхар еиҳа еиӷьуп. Ҳәарада, иуасҳәар ауеит, ма уҭел аамҭала иумырхыргьы алшоит, аха нас ухы уақәиҭуп. Ушәалаӡом, иахьа акәымзаргьы уаҵәы аӡәы иуҵидыраауеит ҳәа. Шәааи, аҩызцәа, ҳаицәажәап, амц шьапкьаҿ ҩызас ишыҟаҳамҵо. Саломеиа даара сбырхәыцит, сара даҽазныкгьы агәра згеит, аиаша аҳәара еиҳа ишеиӷьу. Сара амцгьы сызҳәаӡом. Омар, ииашангьы иҟауҵоит, амц аҳәара уҽахьазумкуа. Мцыла еибарку мыч имаӡам, зегь реиҳа ихадоуп умшәа-умырҳа аиаша ҳәо адәы ақәлара. Омар, сара исҭахуп даҽа темак ахь аиасра. Ибзиоуп, балацәажә. Ааигәа аимхәыцқәа рыԥқьан сныҩналеит. Ах, шаҟа убла хыркәуазеи аԥсабара иарҿиаз ахаҳәқәа! Сылаԥш надхалеит аҵх аԥшшәы змаз хаҳәқәак, нас излеилыскааз ала, ақаруа хаҳә акәзаарын. Саломеи ианласҳәа, лхахьы илгеит, уи иазку атема алацәажәара. Нас ажәа лаҳҭап даҽазныкгьы ҳҩыза Саломеиа. Ажәа бымоуп, Сали. Ақаруа хаҳә. Изакәызеи ақаруа? Ԥшшәыс иамоузеи ақаруа хаҳә? Сара сызҿлымҳахеит уи адырра. Абар еилыскааз. Ақаруа аԥса ӡгәыр иалҵәо ахәша ауп, иҷабҷабуа иҟоуп, ианкьакьахалак, аҵла инамшәны инкашәоит. Убыс алоуп ақаруа адгьыл аҵаҟа аԥшааҩцәа изрымԥыхьашәо, ижәытәӡоу аамҭа аахыс иҟоуп. Адгьыл аҵа аҟынтәи иҵырхуеит. Ирацәоуп ақаруа Балтикатәи амшын ҟәара ахьықәын. Амшын ацәқәырԥақәа аҟәарахьы иқәрыԥсоит. Ақаруа ҿыгҳақәан, формалеи шәагаалеи еиԥшым, насоуп аиувелирцәа ианыҟарҵо убла хызқәа ҽырԥшӡага еимхәыцқәа, алымҳариқәа, амацәазқәа ақаруа блаҭаргыланы. Зны-зынла аҵх еиԥш еилыԥхаауа, ақаруа иалубаауеит еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа рсахьа. Аҵла иалҵәаз ақаруа, машәыршәа инақәтәаз дкьынкәыбрык, ма бызқаҭаҳак, шышкамсык ма шхырцәаӷьк, уа изымҵысуа иҷабны иакуан. Ақаруа ишалаз ҳаамҭа аҟынӡагьы иааӡеит. Шаҟа аинтерес аҵоузеи, аҩызцәа, аԥсабара иҳазцәырнаго зегьы, аха уи еиҳагьы иаршәуеит ақаруа лыхқәа. Иахәышәтәуеи ақаруа? Иныҟәызго изларыхәои? Ақаруа ҵәыра ауаҩы иҷаҷақәеи инервтә системеи ирыхәозаап. Иара убас аԥша ачымазара злоу, аҳәыҳәикра иаргәаҟуа, аревматизм ҳәа ззырҳәо ачымазарақәа ирыхәоит. Иҟалома ақаруа ааухымхӡакәа иныҟәугароу? Иҟалоит хымԥада! Амратә хаҳә ҳәа иззырҳәо ақаруа иныҟәызго амч алшара рынаҭоит. Ус анакәха, ақаруа ныҟәызго ирхырымхларгьы ауеит. Ақаруа ныҟәызго инаҭозаап агәабзиареи анасыԥи. Ақаруа иалху аҽырԥшӡагақәа акыр маншәалоуп аҟазара знап алаку зегьы рзы. Излеидырратәи ақаруа цқьеи ирҩашьны иара еиԥшны иҟаҵоу амаҭәари? Убри сара даара сазҿлымҳан, абар еилыскааз. Ақаруа ахаҭа иҵаауа аӡы инӡауҵар, иӡсо инхылозаап, иӡааҟәрылаӡом. Убасала аԥсабара иҳанҭаз ақаруа аилкаара алыршахоит. Омар, иахьа ашәа ҳазымӡырӡо? Сара даара исҭахуп. Саргьы. Ус акәзар, арубрика Ашәа! Знык ашьыжь анша сҿыхоит сара, сымшгьы ҿыхоит. Нас са снықәлоит адәы, аӡаӡа кьама, ацәышьҭақәа нысҵоит. Мап, ҳадгьыл ду цәгьоуп, уи насгьы гәыгәуп, иамоуп агьама. Мап, даара исҭахуп, са сҩызцәеи сареи ҳакәзар саргама. Ԥхыӡ иубо зегь мцуп, уи мцызаргь сҭахуп, ԥхыӡ хаак санало. Уа жәҩанак сыԥрып, жәҩанак уа ԥхыӡха санало. Жәҩанак са сԥыруеит, уи аҿы аҵа сынкыдлар, са сԥыруеит, аҳауа салҵны сдәықәлар, са сԥыруеит, са сдунеи хәыҷ ԥшӡоу. Жәҩанак са сԥыруеит, уи аҿы аҵа сынкыдлар, са сԥыруеит, аҳауа салҵны сдәықәлар, са сԥыруеит, са сдунеи хәыҷ ԥшӡоу. Са сдунеи хәыҷ ԥшӡоу. адырраҭара хыркәшатәуп. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра», Студиа Time. Имҩаԥаҳгеит ҳара, Омар, Анна Кәаӷәаниа. Абзиараз!